Juju ar hatturu turu ar amar ei Chakma Times channel-o toppettun. Te ikko olode ami iyegan, Kamalanagar 6 SSB colony-t agi. Te tumi hoito hobor pei paro, ecche homba ekkan ghotona ghudi jeyegoi. Te ami olode hakkon pore je hobor peye ama idu report pocchegoi. Te se poidene ami hobor pebatte, te tomare degebatte, te tomare toma idu hobor dibatte, te aro dega olonge aro ekkan report toi. Te hoito tumi iye ama pijedi sei paro. Te ekta somoyot se ei goran je ibet jama guri den gor elo, te ibet loge loge goda puri jeyegoi, iye tumi je mo back page-ot sei paror. Te iye goda ekkene agun joli jar, hi nang hoide aro bek ses ekkan poja obe baji no paron. Te hakkon pore ami ei malikkottun hoi ekkan hoda pijor guribong. Te hubot age. Te jai hok, ami hoi ekkan hoda pijor guribette. Te hakki hi hom ekkena hoi ekkan hoda parjar guribette toidu ami hojoli guribong. Ama Chakma Times-o viewers-unore ekka doi guri sunede. Te bei, Akmulim olode to nangan hi nang, sen ekkan guri to goro, iye, to nekko nangan ekka guri doi guri hobe te to nangan. Mo nekko nangan ole Sujjo Humor, mo nangan ole Mileso. Ami gorot nei, karentottun agun utte, sene sene ekkan pojayo bajei no pari, lumei idi. Ekkano nei pojani. Te hakki te iyen je confirm karentottun utte de sin agun. Karentottun utte de. Te mui aro olode hojoli gurim, ekkan guri pijor guribar parjar guribette toidu. Te hi hi poja elo, tomar sompotti hi hi elo, te iyot ekka guri ama viewers-unore hobatte tara hobor pan parapang. Te cylinder elo ni dogomenani, cylinder elak tinnu. Te habor sugor elo, balokkani elo, tal hodorayo balokkun elak, pile-areyo balukko elak amar. Jo ektal ektal agonde ai de. Bekkani ektal ektal guri age poja pireniyo. Te iyen habor sugoraniyo balokkani age, habor sugor. Pinon hadi age. Sini bekkani goda baksubo bidire goda puri jeyegoi. Te aro ekkan guri janibar semme bei tottun, tumi hoijon toma goro poribarot ekka guri sen amare ho. Ami olode sojon. Oh, sojon. Te to nekko hudu age be? Mo nekko ole ui de iye Nunsuri agegoi, te mok loi lai agegoi, mor iye nek theneyo nei de dok, mere hono sareyo no de, noyo hissu ei hingiri agonge mui. Oh. Te be tomar olode ibet aro mane dami dami jinis hodokkani, important important jinis je tomar hi hi elo? Begottun jeni dami dami se jinis seni be? Ar dami dami jinis elode bana iye cylinder bo elo ni, te aro habor sugorani age, te iye baksu elak dibi, se sini agede ai dami dami jinis. Te be noi, tomar je hi nang hoide tor jokke nekko nei. No janongor ar mui oloyonge. Obo be jingiri singiri je ami joga, tui jingiri janot singiri hoi paribi, osubide nei noi. Te mui aro ekkan olode pije gurim hojoli guri tottun. Tui ikkine je to nekko nei tottun. Te tui hingiri to goro poribarbo hingiri salaj ekka guri sen amare hoi paribe ni be? Ai hingiri salebo, ei NREGS pang, ei iyen ben bunong ubon gorong singiri singiri. Ami guri guri palange ai moja bak. Te pua be aro ekkan hojoli gurim doi guri amare hobede olode. Te ikke je tor je ekkan sompottiyo tui bajei no parli, te hub dukkito. Te pijor gurim olode mane to ikkine age level-an, mane foot step-an, per step-an tui hingiri lobe, te tui hingiri jibon bajebar tor aro hi songkoton age sen ekka guri amare doi guri ibet parjar or be. A hingiri bajem, tara iye goran do puri jeyegoi, tara sajjo no golle do mui hono bajei no parim poranan, mor hissu iye nei. Hono hittedi hono mo hudummoguno hono bekkun gorib, hono hittedi bajibar nei mor. Hingiri bajem mui udiccheyo no pangor ar, mui oloi ai agong. Te baccha tigottaniyo gurogunor jone jone bekkunor elo, amaro elo, te singiri sini hingiri lobong ami. Siniyo buddhi gora puribo do. Te sale be ekkan document-o tumi bajei no paro? Ekkano bajei no pari document. Hissu nei jare oi, mobile-ano puri jiyede. Te be mui ekkan guri hojoli gurim noi. Tui ibet je ama channel-ot hoi paribe, tor hi mane huttun hi sahajjo sombol henekke guri lagibo nahi, sen bekkan amare parchar guri paribe. Te tui ibet ole ama channel-ot hojoli guribe de, amar je hi hi department agon, mui do sedokkani nango no pang tobe de. Te tui ekka guri parchar gor ibet, tor hi hi sahajjo sombol lagibo nahi, te ibet bekkune ama viewers-une deba. Ar gorot poribarot jen age sen sahajjo guribar sebakke ai tara. Senotte ai. Sahajjo magongotte ai tarattun. Te amattun hissu nei, document-o nei, hissu nei, siniyo sahajjo gore para. E baccha taniyo ekkano nei. E sini iye guri di, banei parong ni hono, e se iyen sahajjo magonge ai. Te ama hojpana viewers-un, te Chakma Times-o channel-o toppettun ecche ami tomare degelong. Toman ekkan biret ghotona, dukkito bege hina hoide amar Chakma jattotte tumi dei paror ama channel-ot. Te mui hojoli gurim olode toma idu, ami je tomare ei report-tan toma idu adot loni degelong. Tumi hingiri sahajjo sombol guri pariba Chakma jat ijebe, te hudukkun department agon, hoito ama idu bor bor manujo agon, majon majon manuj agon. Tomare, toma idu ekkan guri hojoli ragemme olode, palle tumi hamakkai judi nije tumiyo dego, hottoman gurib manuj, palle tumi jekkuno ekkan jinis, tenga ho, sombol sompotti jekkuno ekkan tara hissu baji no paron, te document-o tara bani pebak gome dale, te tara document-aniyo ekkano baji no paron. Senotte hojoli gurimme tumi hamakkai palle Chakma jat ijebe sahajjo guri thago. Te mui aja gurim ei hodagan honei toma idu ittur guri mui dujei dim, aro ekbar Chakma Times-o channel-o toppettun juju honei te ecche report-tan ses guri dilung mui ibet. Sejendi mui aro ekkan hobar sem, tenga poije sahajjo sombol bepare ami village council aro YCA do dagi milinei ami BDO sidu jebong, BDO torobottun BDO te hi di pare. Te juju bekkunore, te tumi dekko already ami je goran puri jeye SSB colony, jen ami Kamalanagar 6 oi, sot goda report-ani amar member sote gome dale dilo. Thik senok gurinei ekkunu aro se udije ami ei adamor murubbi, amar branch YCA president aro VCP tun tarattun hoyekkani hoda pajar guribong. Ang muli mui ei adamor murubbi ijebe age, jibe amar president ijebe age Kamalanagar 6-or VCP, tattun hoyekkani hoda pijor guribong. Te iyenor je ei ghotonagan gudi jeye, mane iyen mane village council-ottun mane hokke hobor peye ekkena aro hobor patte sabong. Ben gurinei mane hokke gudi jeye iben ekkena detail guri hobare ni, please. Iben olode gudi jeye doro 1tai. 1ta somoyot bekkun mane indi gorot manujo no elak. Te ami hobor pei dole jogon cylinder bum bum guri jadon doi. Te elong. E ai hono sunibatte hono uboi nei. Okay. Te sigun cylinder oye aguno tot hono gunibatte nei. Te se poredi jon hissu guribar nei, jokkon bana indi dini hai hure age, sindi mane bajebatte step boloye di ai. Accha. Bad bagi hono hissu nei uboi guribar. Te iyenor je den ghor puri jeye, tarar iye family iyene iyebo nangani ekka hobe ni, please? Begot iben ebeladi siyen olode Sujjo Moror, te oboladi iyen olode Lokki Moror, tara bor bhei guro bhei. Tara dibe? Dibe. Okay. Te tara hono jon gorot o nei, te malikko ebong gorot nei. Oh. Te tara hi business goron ekka guri hobe ni? Tara olakke dobo driver. Dobo driver. Okay. Te ekkunu do gorano puri jeyegoi, tara ami jidu report-ot hobor peye, tara mane hissu ekkan goro poja baje no paron, jini hamakkai gurinei ekko munichoror lage, ekko manujor lage, mane amar ei jinganiyan hada de oni. Te ekkunu tomar ei adamor ese ekko hi honne president ijebe tui hi sombol guri paroj tarare? Ami kunu mane bele meeting guribo, meeting guri arai helle gor bangene ja jen di pare ai, tal di paron, hodora di paron, poja bere di paron, sol di paron, jodokkani di paron. Mane ami goda adamebo tuli dibonge adamanot. Accha, thik age, bari huji mane olong. Step lotte ai. Okay, okay, thik age, bari huji olong. Te ekko aro ami bari gurinei ami ei adamor YCA president, ami tattun hoyekkani pijor guribong. Accha da, tui mane as a YCA president, enok gurinei jodi gorot mane hi honne adamot jodi ghotona oi gele malen, toma iyettun tumi hinguri sahajjo sombol goro, ekka guri hobe ni, please? Iyar agede do eneke ama adamot ghor puri no jai. Oh, accha, okay. Iyen ole amar adamot mane first time ghor puri jeye. Te sahajjo sombol olode ami NGO torobottun, ghor banei jattun mane jen pei, mane sol ba tenga, ecche tal hodora ba iye habor subor jen pei ami mane tuli dibong ami YCA torobottun ai. Accha, arekkan hobor patte somong olode, ei ghotonagan ami degi ikkunu prai ghor puri jar jaga jaga, specially Kamalanagar area bidireyo, iye mon dorong first time, iya, ei Damdebo hudu hudu jar. Te ikkunu do ese ekko ami town area bidire agi jokke tomar je village council ano Kamalanagar 6 ano ekdom town area bidire. Hintu ei town area bidire ama Chakma Autonomous District Council-ot ekkan agede hi fire brigade, mane fire iye agun jigun ekkan maribatte ole iye fire gari already age. Te iyenore hissu mane tarare inform gora oi na no oi, ei ghotonagan obar akkedi? Ma hi honde ode somoy ei ghotonagan tomattun hissu inform gora oi na no oi tarare? Tarare inform gora oye. Ami tarattun report peyede olode tara sokkene mane goran prai puri jei no tangore. Mane ekkan puri jei tangocche, ekkan puri jei no tangore de ai. Te ami seyede olode mane aro jini hai hure age, sini mane bajebatte seyede ai. Te ta ami mane authority-re call gocche. Tobe mui nije mui call no gorong, motto phone number ne elo, mor uncle ekko office-ot elo, tare call gocchong. Te tar do mane hi hom MDC phone number elak, te MDC re call gocche. MDC re call gurinei honde bile, YCA ekjon mane sittun ettok adamottun ai. Te ama hodan olode, indi jehetu emergency oye, te ittun YCA jade judi mane se officially judi iye gotto sale, se application legile dede goi, sini iye process gotte gotto indi goda Mane hi hom adam degile ghor puri jebogoi. Te senotte mui mo torobottun ekkan hobar sange olode iyen do jeyegoi jeyegoi. Mane bobissote aro enekke gurinei mane ghor puri no jai para. Ba puri geleyo aro bagiyani jeheti mane hengurinei mane safety gora jai se dhoronor mane district council government-e mane hiju mane sob somoi alert thedo. Mane fire brigade mane sob somoi ready guri thedo, mane adam bahini mane village council bahini mane YCA bahini tarar mane se ei je jigun mane fire brigade-ot mane iye ham goron, je sagori goron, sigunor mane phone number mane NGO bahini, village council bahini thedak. Jokkene inikkene mane adamot ghor puri jebo sokkene ami emergency call guri pari para. Accha, bari huji olong. Te arekkan just sejendi, jahate enok gurinei haror ekkan dugor mane ghotona no oi para honne. Tui ese ekko ei adamor public-kunore tui ekkan hi message dibar sebe, jahate tara awareness eje para ekkan. Ami do ekko dega jai prai hoyekkune mane ekkena hi honde ei current-or ba agunani gome dale no ton, jar karone enokke ghotona oi jai. Te tui tarare ekkan hi message dibar sebe? Mui public-kune sidu message dibar sange olode. Tobe iyar agendiyo ami amar je Kamalanagar 6-o under-e je ekko iye YCA mane Kamalanagar 6 YCA group ekko age. To mane je goda public-kun agon. Te se moddedi mane ami voice message sari dide olode. Jehetu amar je guro gora agon, se guro goranore mane sob somoi mane husiar dena, agun do hara no odak, latalo hara no odak, mane ecche gorot ami do Changmani besir bhage mane hi hom olosalo barani, te olosalo baraniliyo mane se darbo gachani ei mane gome dale mare muri mane thodak, se dhoronor mane ami moddedi group-or maddhome ami janei dei. Te ami aro mane belle gome dale temmang guribong, temmangor maddhome ami aro maigodi dagi dibong, mane ittumet jahate iye bobissote noi para ami mane goda iye janei dibong maigodi, jahate tara eladon para. Okay. Agunottun mane ami jahate rokka pei para. Accha, thik age da, patturu turu. Te bekkunore Changma Times loge somar budi thebatte enok gurinei special report ami toma idu bekkunore degebong. Idurone juju Changma Times loge bekkune somar budi thago. Patturu turu.